Sibulaid ja... Ema tõi korpsist. See on meie enda omad. Mul on hiljem tead küüslauk. Ma ütlesin Poolast küüslauk. No mis asja, näe, vaata korpsi omana. Näite küüslauka. Väga lahe. Mis toimuma hakkab siis? Ma hakkame siia tegema. Mida te teete? No vaatame siin, mis siin on. Barcelona kala. Et sa lubasid siis teha mingisugust latikat, ma saan aru, jah? No vaatame, jah. No saime grillile kõigepealt pöördesse. Okei, et meie blogil on siis nagu uus rubriik, mille nimi on... Sinul on au see välja öelda. Teeme süüa. Ehk inno... Ja pajatame tõde. Ja pajatame kõrvale siis tõde. Ja kurba. Ma ei tea, aga ma arvan, et see juba täitsa hunkab vist. Või on natukene liiga. Proovime. No nii. Ütleme siis niimoodi, et... Aga siis räägi ka, mida sa teed, eks ju? Ma grillin nüüd latikat. Latikat. Ja miks just latikat? Miks sa latikat grillid? Miks sa lõhed teed? Latikat on väga hea. Eesti maine. Peipsist püütud. Näed, täiesti roogitud latikas. Üks latikas 18 krooni, palun. Stockmannist. 28 krooni kilo Stockmannist. Okei. Mida meil on veel? Meil on Baby Forelli. Ja Baby Forelli. Pea sinna me jõuame. Okei. Väga lahe mehed köögis. See mulle meeldib. Milline elu? Kus see prügikast on? See on kraanikausi alla kohe. Ja siinpool on prügikast. Ma panen need prügikasti. Ma panen need kirjad. Nii ma võtan seni välja, mis meile veel täna? Natuke ilusti on kõik ära pakitud. Taevaisa on lõhekalase, leivapoolist. Ma nüüd vaatan, kuidas see... Ma arvan, et see kuumus on täitsa... Näe, sul on siin nämmi, roogitud Baby Forelli. Aga siin on, vaata, siin ei ole latikaga tegu. 5 tükki, 20 krooni tükk. Ma arvan, see latika niimoodi siia peale. Nii latikas on peal. Ma panen võib-olla natukene. On 7 peal. Ühesõnaga, sa Inno väidad, et igaüks oskab seda teha, et see on lihtne, sa lihtsalt paned latika, eks ju. Aga mida seda veel peale ei taha panna? Ma panen võib-olla natuke sisse soola. Oota, kas sa saad seal paberi peal? Ta ei ole vist veel päris kuum ka. Sa saad seal paberi peal teha. Aga vaata, et sa ilgelt kuumaks ei lase. Ei, ma ilgelt kuumaks ei lase. Latikas siis selline tegelane. Nüüd Inno hakkab panema soola. Jämesool on näed merisoola. Merisool. Oli hyvä. Tässä. No niin. Ma panen natuke seda meresoola. Ma näitan neid inimestele, kuidas sa paned, vaata, sa paned, see kõik ei oska. Ma panen siia, kus see ära roogitud on, siia sisse. Ma panen natuke siia sisse seda meresoola. Meresoola paned, okei. No. Okei. Ja siis ma panen selle latikata. Ma arvan, et... Panen veel natukene kuumema peale. Aga kui, mis kuumus sul seal parajasti on? Ma ei tea, kui ma panin 9 peale. 9 peale panid, jah? Jah, ma arvan, et see on okei. Siin küpseb ilusti ära. Jah. Lugesin Ansipi mõttetera lehest. No nii, mis on et Peeter Esimene oli mõrtsukas ja vallutaja. No tuleb taevas appi. Ansip on koolis käinud. Tule taevas appi. Ei tea, kas ta teab, kus Potjomkin oli? Näeb eneses sarnasus. Süüa tahaks. Kuule, aga siia tuleme me siis Baby Forellidega, või teeme ka grilli üle? Ma arvan, et need võib siis saab pani peal. Pani peal lasta. Need on sellised õrnukesed. Aga see nüüd tossab meil siin on ju vaikselt. Ma arvan, et tossab, jah. Nüüd on peale taha midagi. Sa saad siit sättida nüüd, jah? Pane vast. Nii. Nii, nüüd saab sättida seda, jah.
ma arvan, et ta siin mõnusalt grillib. No ei tea, nukkerd on. Aga ta juba küpsab. Küpsab hästi, parim. Palun väga, kodune grill, ütle veel. Iitala. Milline reklaam. Mul terve kõik võid alla näidata, mul ainult Iitala seal kõik. No nii, aga siis me saame vahepeal ju sellel ajal, kui ta grillib, eks ju juttu rääkida siis sellest, mis meil pooleli jäi. Vaatame, kui Inna saab valmis siin. Ma panen praegu maksimumi peale, et siis... No tore. Tere rääkida. Kuidas ma lõpeb? Sa paned kinni vahepeal, eks ole siis? Jah, ma saan vahepeal kinni panna siis. Sa saad kinni panna, võtame see, pane ta mingit käsi või asi. Pane mingi aset siia, et ma saan... Ma panen selle punase peale. No mis nüüd juhtus? Peaks aia taha kodugrill, no. Mingisugune kuradi idee on siin veel. Mingi ajaleht paber on põlema läinud. Kas liiga kaua joktasid, Kalli või? Ma ei tea, ma vahepeal nagu vaatasin kõrvale. Vaata, kui kiiresti sai valmis, uskumatu, palju me istusime 5 minutit ja täiesti. Oli võib rääkida. Ma ütlen. Meie tahtsime Johaniga süüa juba. Lase ta rahulikult olla, noh. Las ta seal vaikselt susserdab ennast ja selle madala peale. Ma võtan selle ära, selle paberi siit küljest. See on ka õpetlik, et noh, mida teha, eks ju, et kui kala hakkab ära kõrvema, et Inna kohe näitab. Ta võtab siit pealt ära mõned ei, ma ei võta midagi ära. Selles mõttes, et ma lihtsalt keerasin teise poole tal praegu. Keerasid teise poole, jah? Jah, ma panin tule väiksemaks. Oo jaa. Aga sinu kui koka kommentaar, et see on ikka okei süüa see kala nüüd. Aga nalja peab saama, ega see toidu valmistamine ongi. Uus Jamie Oliver on sündinud. Hallo Eesti. Vanasti tehti süte peal ju neid kala. Ja me mõtlesimegi hakata tegema rubriik uus. Tegelikult meil ongi sööd seal all. Täpselt on mingi graniitkivi jäänused või ma ei tea mis. Aga näed, nii ma elame. See ei tohiks talle midagi teha, see, et ta peab natuke ära sööstus. See on väga hea talle, annab maitset. Krõbe on hea. Ei, no esiteks, aga pead seda läbi ja nüüd sa pead kuidagi urgitsema nägema ka sisse, et ta hakkab looma. No hetkel ta ei tossa igal juhul. Me saame nagu... Ära 7 peale, mingil juhul see on juba tere tulemas, see riskipiir. Lase tal küpseda. Sest tegelikult see väline ei ole ju määrav, et me peame ta ikkagi seest saama. Seest valmis saama. Mis värvi see liha peab tulema? Näed, siit tuleb ilusti, saba tuleb ilusti ära. Valge, jah. Saba tuleb ilusti ära. Hetkel on ta punane, roosakas. No? Ei, ma arvan, et ta täitsa okei on. Las ta natuke aega siin tuksub ja... No praegu ta nagu tossu ta enam sisse anna ja see, mis õnnet on tulnud, et sellest saame lahti ja paneme väiksema peale. Ei, ta nagu ei hakanud üldse nagu alguses küpsema, et nüüd järsku hakkas kuidagi millegi pärast. Ta vist sai oma soojuse kätte. Tegelikult, noh, eks ta sai nii kõva pungi sai selja taha praegu, et ta polnud valikut põlema minna. Päris põlema ta ikka ei läinud veel. Kuule, mehed on meres. Mehed meres. No nii, läheme edasi. Okei.